Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Урмон висёнэн черлан учыръёс пусъемын. Ӧнерчиос сюлмасько тылобурдо гриппез алон сярысь. Россельхознадзорысь ӧнерчиос огъя югдурен тодматӥзы. Ӵыж-выль пианиноос вуизы шаерамы. Одӥгзэ пырак кузь сюрес вылысь Ижкарысь крезьгуръя 3 номеро школае интыязы. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя урок ортчиз Кузебай Герд нимо гимназиын. Дышетӥсь интыын Кун Думаысь депутат Алексей Загребин. Урмон висёнэн черлан ньыль учыр пусъемын шаерын ар кутсконысен. Туннэ ӧнерчиос озьы ик тылобурдо гриппез алон сярысь сюлмасько. Огъя югдурен журналистъёсты Россельхознадзорысь ӧнерчиос тодматӥзы. Азьланьтэ Татьяна Трофимова. Шаерын тылобурдо грипп вӧлмон ласянь кышкытлык возиське. Россельхознадзорысь ӧнерчиос верамъя, через шуныт интыосы лобась бурдоос вайыны быгато. Ӵемгес соос Кам но Вало шуръёслэн ву тудӟон интыосаз огдырлы каръяськыло. Со сяна, Яр ёросын Чупчи шур вӧзы гужемлы пӧртэм пумо кыр тылобурдоос вуыло, соос но гриппез шаерамы вайыны быгато. Соин ӵош кышкытлык кылдэ тылобурдо вордон фабрикаослы. Туннэ шаерын вить сыӵе предприятиос ужало. Вакцинация в этом году у нас предусмотрена, но на сегодняшний день вакцина пока в республику не поступила. Это будет вакцинация птицы в личных подсобных хозяйствах в радиусе 50 километров от крупных птицеводческих предприятий. Туэ ӧнерчиос кулэм тылобурдоослэсь шӧйёссэс грипплы эскерозы. Шуныт кариськемен тэльёсы редъёс радъяськозы. Тодады вайытом, чер вӧлмемен миым Игра но Дэбес ёросъёсын карантин ялэмын вал. Ар пумын Вотка но Пичи Пурга ёросъёсын учыръёс шараяськизы. Соин ӵош мукетыз сюлмаськон — пӧйшуръёс пӧлын урмон висёнэз алон. Ар кутсконысен бешенствоен черлан ньыль учыръёс пусъемын. Чер нылӥсьёс Кочышпи, Ӟичы, Пуны но Койык, Вотка, Шаркан, Ува но Можга ёросъёсын кутэмын. Ӧнерчиос верамъя, берло дыре урмон висён учыръёс шаерын кык но ӝыны поллы кулэсмизы ини. Югдурез огсыр возён понна пӧйшуръёс пӧлын вакцинация радъяськоз. Со понна федерал коньдэт чотын шаере 900 сюрс доза эмъюм вуыны кулэ. Татьяна Трофимова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россельхознадзорлэн элькун управлениысьтыз ӧнерчиос миым тямыс но ӝыны сюрс гектар куштӥськем музъемъёсты шараязы. Участокъёссэс аналтэм понна 159 муртлы кыл кутон юнматэмын. Музъем куинь ар ӵоже кулэезъя уже уг кутӥськы ке, сое муниципал кылдытэтлэн ваньбуретаз поттыны быгато. Аналтэм интыос ас вакытаз уже кутӥськизы, но колхозъёс куашканы кутскемен музъемъёслы кулэяськон бырыны ӧдъя. Анай-атайёссылэсь пайёссэс нылпиоссы но ас вылазы басьтыны уг дырто. Яке кузёос музъемзэс аръёсын уг чаклало, жуг-жаг пӧлы выйыто. Со надзорный мероприятиос ортчытыкумы, 25 мурт принять каремын сыӵе решение, отказаться кариськемын со музъемлэсь. И со музъем мынэмын Росреестре, гожтэмын заявление, и со музъемъёс автоматически муниципал кылдытэ сётӥсько. 7 миллион манет тыр изъян ваемын Балезино ёросысь нюлэслы. Со сярысь ивортэ следствиосъя комитетлэн элькун управлениезлэн пресс-службаез. Ыштонъёс луизы сюро пудолэсь кизер кыедзэ кисьтэмен валче. Писпуслэсь куасьмемзэс чаклазы вал ини кылем арын пӧсьтолэзе. Тодмо луиз, нюлэскы кыедэз Базаны гуртысь «Родина» эштослэн фермаысьтыз ворттэ вылэм. Эскеронъёс возьматӥзы: кисьтэм отходъёс 2 гектар мында музъемысь вань будосъёсты сутӥзы-куасьтӥзы. Та дыре уголовной ужъя эскеронъёс азьланьтӥсько на. Нош Дэбес ёросысь Лесагурт возёслэн кивалтӥсезлы ньыль но ӝыны миллион манет тыр иськонъёс пуктэмын, ивортэ улосвыл прокуратура. Солэн косэмезъя, Дэбес ёросысь эскерем тэльысь 400 кубометрлэсь ятыр сик корамын нокыӵе уж кагазъёстэк. Судлэн косэмезъя, возёс штрафсэ быдэсак тыриз, коньдон федерал бюджетэ мыноз. Шуныт сётӥсь сӧзнэтлэсь ӟечлыксэ укс огазеяськон буёлэн эскере. Сыӵе амал выль ӧвӧл. Ижкарын сое кыкетӥ арзэ уже куто. Эскеронъёс туннэ ӵукна кутскизы. Ижкарысь нырысетӥ ТЭЦ-лэн шуныт нуись гумыосаз буёл кисьтӥзы. Сурет лэземын Первомай, Октябрь но Индустрия ёросъёсысь куд-ог юртъёсы шуныт нуись сӧзнэтэ. Сиён-юонын кутӥськись горд порошок вуэн сураське ке, таӵе вож луэ. Макем яркыт луэмез шекъёсты возьматэ. Ӧнерчиос верало, оборудование ӟечлыко ужа ке, юртын улӥсьёслэн вузы вожен уз буяськы. Нош кранысьтызы пож ву бызьыны кутскиз ке, озьыен сӧзнэт тупатъямез кулэ каре. Жингыртоно управляющий компание яке кар службае 072 номеръя. Нош ку эскеронъёс кыкетӥ номеро ТЭЦ-ын кутскозы, со сярысь ивортозы. Питранъёс вылын эмкомплексъёс ужзэс азьланьто. Дэри ёрос эмъяськонниысь ӧнерчиос Вожой гуртысь калыклэсь тазалыксэ эскеризы. Комплекслэн отчы вуэмез юнме ӧвӧл. Гурт сходын калык тазалыксэ тазьы эскерыны мылкыдзэ вераз. Вожойын улӥсез 110 гинэ бере, татын ФАП-сы ӧвӧл. Матысез ог вить иськемын, Италмас каргуртын. Гужем сад-бакчаосы ветлӥсь автобусъёсын отчы вуыны луэ ке, толалтэ транспорт шедьтыны туж секыт, шуо гуртоос. Соин ик таӵе амал ӵапак интыяз. Ульчаын ӵукна 30 градус кезьыт вал. Соин кӧня ке шугъяськонъёс вал комплексэз шунтонэн. Туж трос дыр кошкиз, шуэ терапевт Олег Лекомцев. Озьы ке но Вожойын улӥсьёс тазалыксэс кулэезъя эскеризы, вир сётӥзы, УЗИ лэсьтӥзы. Йылпумъянъёс сярысь соослы эмчиос телефон пыр ивортозы. Та эмкомплекслэн ужан радлыкез Дэри ёрос эмъяськоннилэн но ёрос администрацилэн сайтъёсазы интыямын. Кытчы вуэмзэ отысь тодыны луэ. Берло арня ӵоже ОРВИен 12 сюрс мында адями висиз. Эпидемгож 7 процентлы ортчемын. Со сярысь Роспотребнадзорлэн элькунъя управлениезлэн пресс-службаез ивортэ. Кынмам висёнэн трос черламъёс Можга карын, Дэбес, Эгра, Пичи Пурга, Дэри ёросъёсын. Ижкар сярысь верано ке, висёнъёсъя югдур эпидеми гожозь ӧз вуы на. Грипплы лаборатория эскеронъёс 23 учыръёсын зэмазы, пыедлэн А вирусэз шараямын. 12 выль фото-видеокамераос пуктылозы тулыспалэ федерал сюресъёс вылэ. Транспортъя но сюрес возёсъя министерство ивортэмъя, соосты федерал бюджет счётын басьтозы. Сыӵе тӥрлык кулэ сюресъёс вылын ӝоглыксэс чакласьтэм водительёсты алон понна. Кун автоинспекция ивортэмъя, Ижкарын камераос котырын шимучыръёс шӧдскымон ӧжытгес пусъемын. Кун тӧрлыкъёс туннэ бадӟым саклык висъяло сюресъёс вылын бырон учыръёсты алонлы. Та ласянь камераослэн пайдалыксы экспертъёсын но пусъемын. Люкам штрафъёс элькун бюджетэ мынозы. Со уксёез кутозы шаерысьтымы сюресъёсты тупатъян-выльдонлы. Нош Дэбес ёросын одӥгез улӥсь койыклэсь шуге-леке сюремзэ телефоназ пуктэм. Видеоысь валаны луэ: койык гудэм траншеяе шедем. Отысь потыны турттыса, пӧйшурлэн ӟигарыз чылкак быремын. Воргорон ивортоназ гожтэ: мон ӧй тоды, кызьы солы юрттыны, но жингыртӥ пӧйшурасьёслы. Но озьы улонэз понна 4 час ӵоже нюръяськемез бере, берпуметӥ кужымзэ люкаса, койык быгатӥз потыны гуртысь гуысь. Чутыса но катьтэммыса со сике кошкиз. Ӵыж выль пианиноос вуизы шаерамы. Одӥгзэ пырак кузь сюрес вылысь Ижкарысь крезьгуръя 3 номеро школае интыязы. Кӧня ке сюрс иськем ортчыса, крезьгуро инструмент выль юртаз вуиз. Сьӧд буёлэн пиштӥсь пианино табере Ижысь крезьгуръя куинетӥ номеро школае интыяськоз. Кузь сюрес вылысь сое пумитазы пиналъёс но элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Можно я попробую? Конечно, конечно. Матысь дыре элькунысь крезьгуро школаосы 31 таӵе инструмент вуоз. Ваньмыз со «Культура России» федерал программалэн ужамез улсын. Туж витё выль пианиноез Ижысь нырысетӥ номеро школаын. Износ, можно сказать, максимальный. Конечно, пытаешься что-то делать, чтобы продлить ресурс, чтобы как-то это выглядело, как-то звучало. Крезьгур инструментъёс Ижысь гинэ ӧвӧл, ёрос центръёсысь школаосысь но воштӥськозы. Солы юрттоз йӧскалык проект, оско элькун кивалтӥсьёс. Со сяна, асьмелэн туэ арысен кутске национальный проект, кудаз ке пуктэмын 95 миллион асьме элькунлы, кайта арын нырысетӥез 32 миллион вуоз ни, федеральной но республиканской коньдонэз огазеяса, матысь куать ар куспын школаослы но кык колледжъёслы асьме 100 миллионлэсь тросгес коньдон висъялом. Не только инструментлы, но и мебельлы, инвентарьлы, костюмъёслы. Ну, таӵе кузьым федеральной бюджетысь асьме элькун ноку ӧз басьты. Йӧскалык проектъёс чотын ик басьтэмын луозы сизьым автоклубъёс, ивортӥз министр. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя урок ортчиз Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын. Дышетӥсь интыын Кун Думаысь депутат, тодосчи, историк Алексей Загребин. Гимназиын патриотизмъя уж та дыре пӧзе, дышетскисьёс фронтысь гожтэтъёсты эскеронъя ӵектосэ пырисько. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Мон туннэ, то есть 27-тӥ июле, басьтӥ правительственной награда. Орден Красной Звезды. Гожтэмын от Морозова В. И. Ум тодӥське, кин ведь инициалъёссы, ми пока ужалом, шедьтом та, кинлы меда гожтэтэз шуыса. Валентина Широбоковалэн кияз фронтысь гожтэт. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс дышетӥсьёсын валче фронтысь гожтэтъёсты эскеронъя ӵектосэ пырисько. Ӵужектэм 473 сэрего гожтэтъёсты соослы кулэ удмуртысь ӟуч кылэ берыктыны. Озьы ик тодыны ожгарчилэсь улон сюрессэ. Секытгес на соослы сётӥське берыктон уж. Мон ӧй шуысал, соослэн кылтӥрлыксы ӧжыт. Со ведь, учке, кӧня ар ортчемын ведь, мукет сямен вераськон. Можга ёросысь тросгес гожтэтъёс вуэмын. Отын диалект вариант. Кыкетӥез, отын туж трос янгышъёсыз грамматической. Как-то деду попался бешеный конь, и в ночном наряде конь чего-то испугался и понёсся, и дед кувырком через голову коня перелетел. Песятаезлэн Быдӟым Атыкай ож сярысь тодэ ваёнъёсыз Алексей Загребинлы вунонтэм кылизы. Туннэ Кун Думаысь депутат пиналъёслы но соосты мадиз. Атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонлы сӥзем урок ортчиз. Герои страны — это наши соседи, наши дедушки, бабушки, наши отцы, наши матери. И наши дети должны об этом знать. Поэтому сегодня мы здесь, чтобы вспомнить о тех, благодаря кому мы живём, и передать вот эту эстафету памяти. Алексей Загребинэн ӵош Кузебай Герд нимо йӧскалык музейысь ӧнерчиос но. Ӵапак соос дэмлазы гимназиын дышетскисьёслы фронтысь гожтэтъёсты эскерыны. Туннэ нуналлы дасо гожтэтъёс берыктэмын. Ӵектос улсын нылпиос асьсэос но дышетскизы куинь сэрего гожтэтъёсты лэсьтыны, чернилаен гожъяськыны. Отын гожъямын, кызьы мӧзмо, кыӵе соослэн нуналзы ортче. В основном мӧзмонзы сярысь, гуртазы бертэмзы, семьязы доры бертэмзы потэ шуыса. Пумиськонын пиналъёс трос визьнод басьтӥзы. Тодон-валанзы соослы юрттоз фронтысь гожтэтъёсъя ӵектоссэс азьланьтыны. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Театрлэн арезлы сӥзьыса Россиысь лулчеберетъя министерство шаермы 13 ӵектосъёсты ыстӥз. Театрлы сӥзем пӧртэм проектъёс пӧлын лабораториос, пумиськонъёс, адӟытонъёс, фестивальёс. Соосты улонэ пыӵатыны нимысьтыз юрттэт висъяське федерал бюджетысь. Одӥгез ӵектос Удмурт йӧскалык театрлэн. «Егитъёс егитъёслы» нимаське со проектмы милям, «Молодые молодым», со режиссёрской лаборатория. Егит режиссёръёсыз чакланы малпаськом асьме театрын. Сыӵе, быгатӥм ке, грант сётӥзы ке, ми сое одно ик пӧрмытом, ортчытомы. Лаборатория чакламын Россиысь егит режиссёръёслы. Соос выль постановкаос пумысен малпанъёссэс вераны быгатозы. Со сяна, ог-огзэс выль ужан амалъёсынызы тодматозы. Нош тужгес но устоез Удмурт йӧскалык театрын выль спектакль пуктыны луонлык сётӥськоз. Пыӵалоз-а ӵектос улонэ, тодмо луоз ини вуоно толэзе. Туннэлы милям ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.